ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna pa sa teserye tayo ita alawas, pauluan. Ganggan naet, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Sige, ibaba tayon dagiti kawayan. Tapno maaramid tayon ti kalapaw tayo iti igid ti baybay. Mayat ka agpayso dito'y apangyaramidan iti kalapaw tayo. Tapno asidag tayo iti pagkalapan iti baybay. May mayat mat lang no adda balay tayo iti pantay. Tano adda bagyo. Adda pagkamangan tayo nung nadawal ti baybay. Ay, huwan barok. Kasapulan tayo ti pagkamangan tayo abalay iti bantay. Rogyan tayo nga rodan ti agkali iti abot. Pangikabilan tayo iti kawayan na puste. Para iti kalapaw tayo. Madamdama, umay kanumot dagiti kaaruba tayo iti bantay. Agaramid damat kano iti kalabaw da dito'y igid ti baybay. Nasapa ka mat, Roman? Di magasakta umay kay tulungan ang mga wit kadagiti libroyo ang mapanidi pagadalan, ma'am. Nasingpet ka talaga. Kanayon ka adumagas ang mga wit itibag ko ang mapanidya pagadalan. Malabsak mat ngamin to'y balayo, ma'am. Anya day taawit mo ang nakaplastik? Jay gayang basit ang nakalapak. Kabayatan ang nakalugan na kiti balsa nga umay dito'y, ma'am. Ited ko gayam ka na kayo. Anya? Itad mo kanyak tinakalapam alamas. Uwan, ma'am. Alangan mo't nga itugot ko iti pagadalan. Malaiston, Di sayang. Agyamanak nga rod, Roman. Pumuyog ni siya, karagiti tauhan. Mapan kami, iti imbagadan na napintas na ramidan na resort. Sa dino, napintas metla ka di a lugar nga aramidan a resort? Anda, nakakita na iti tripulante na imbaw ni siya. Sinawar na, ti Isla Daya. Ijay ko malugar, dagiti awan amuna. Tapno awan mangiparit iti aramidan tayo. Anda kayom ni siya na nangibaga. Iti lugar, dagiti mono na mangyan. Iti kadiigit ti baybay? Mabalin nga aramidan a resort para kadagiti paada tayo ababak nang? Well, iso na sumuratak. Anda karon napintas na may sana isla, dagiti mangyan. Ado ka no tilamas, kanda dumapay na agtao diti baybay. Awan sa kano ti am mo dagiti mangyan. Mabalin tayo asakupan ti islada. Husto ti kunani siya. Kamoyog ni siya, tapno isuro ni siya karagiti tao, no anya ti adang, tapno mapapanaw isuda na mangyan. Tapno masakop tayo ti islada. Saan kan ang makidalos dito'y pagadalan, Roman? Agawid kan, taamangan no agtudo. Aglugan ka pa'y itibal sa nga agawid. Inakarodan, ma'am. Agyamanak tapalubusan dak nga agawid na nasapa. Amok ti anos kan rigat mo nga agapoy di isla. Nadyak agkam mali, si kapay lang ang tagtutubo nga agad-adal ichay. Tida maanusan ti agbalsa iti bigat kan malam, ma'am. Agkalap da kanulangan. Saan dang entresado nga agadal? Panagkalap ka dilaang ti pagsapulan nyo ichay? Wan, ma'am. Mabalin ti agbang kagigibantay. Ngam kay kayat dagiti tao ti agkalap, tamayla ko da adagos ti makalapan da. Iso adid akayat ti agmula. Tamabayag nga urayan, kasta ka di? Dahita tipod no, ma'am. Pinadas ko ti nagmula. Ngam binuras mat ti sabali a tao. Idi nakalugan nak iti balsang agturong dito isla. Adda na tan nawagak adak kalabapor. Agturong samat dito eh. Sapay ko na day di apong. Ama di kanon no adda maisarong dito'y agan-gan na ut. Kastamat ti istorya dagiti nataangan. Nauyong kano dagiti ganggan na et. Ang mga no delikado tayo kadagiti nakalugan iti bapor anakitam. Madanaga na kanod. Amangan no maulit di kunada. Nagsagaba ini dagiti kapulyan tayo. Gapo ka dagiti ganggan na et. Marigaten da kano ngamin dagiti tatnao. Pagtrabahon da ida iti nadagsan. Dusaan da ti makita da nga aginanang.
Saan tayo ngay palubos nga aramiden da kada tayo dahi abanag? Ganggan na at dalaang. Da tayo, takin kukwa iti isla. Apay kasla da ka amak mo, anak ko. Adda nakita kadak kalabapor iti taaw nanang. Ha, ang mga nuganggan na utmat dagita. Kasano tayon at agad ito'y? Talaga kadi anaranggas dagiti ganggan na at. Uwan ka no. Adda imay idi. Ngam pinagbalinda nga adipan dagiti pada tayo amang yan. Ganggan na at da, iso da pa'y tinaranggas. Kaam-amak nuganggan na at nga agpaiso dagita. Adda armas da. Idin to taawan kada tayo. Bareng no saan da aganggan na at nanang. Kasano da kadi anak kapanaw idi. Adda ka din may asoldado anang tulong kadagiti pada amang yan. At da siguro am-ammo ng opisyal ang nagkamangan da, kat iso tinang tulong kadakwada. Mama, jak matanawan ti dakkel a bapor. Adda ka din napananda, papa? Wan, iha. Napandanang kita iti mabalin nga aramidan a resort iti maysa nga isla. Amoy, mama. Kayat ko ti agbakasyon iti maysa nga isla. No daytay awan klasik. Isu nga rod, nga ikagumaan ni papam nga agpaaramid iti napintas a resort. Oh, wow! Nagmayatan no adda resort tayo iti maysa nga isla? Masigurado nga agbaligi ni papam iti misyon da. Asino ti nakakita iti isla, mama? Ada imbaon ni papa managbirok. Naduktalan da nga awan pa'y titulo dayjay nga isla. Kaya tiyo asawan. Awan ti agnanaad at tao. Ada, ngimpanay da nga ignorante. Mangalap da kanulaang. Makitam ka di ti dakkel a bapor. Adda ibabada a babasit a rubber boats. Ha? Kaya't asawan da ita. Dito ayan tayo ti pagturungan da. Madlaw agan-gan na ti daduma. Tapuraw ti kudil da. Ngam adamat kapada tayo ti kudil. Iso na lang tamadlaw a mistiso da. Natitirad ti agong da. Iya si dagtaman ti bilog. Tabarang saan daan naranggas. Sige. Ngam saan taon yung umasidag. Amangan no pagaramidan data iti dakas. Anya nga tati panggap da kita. Taapay nga umay da dito'y lugar tayo. Obserbaran ta. Nay, adda lumugan kadag iti rubber boats. Hello, Rico. Anya ti madamag di tanapanan niyo. Adam ni na kami iti isla. Napintas, kanado ti lamas iti adalam na pasat ti bye-bye. Mayat ka di ti view dita. Adaman tayo tasidag. Kanapintas amin ti buya naglawlaw. Anya kumaabuya dagiti makita dita. Ada nagduduma dit sura na rock formation iti aglalaw. Mabalin ka di apagkakamangan to dagita abat bato. Babaan itirang tay a simento. Tapno mabalin apagpasyaran dagiti turista. Mabalin na unay. Mayat tinapanunot ni Sika. Ano lagi dito umay na turista? No anda pagpasyaran itirabaw dagiti rock formations. Mayat nga ro da pagkakamangan dagita a rock formations. Babaan itirang tay. Naibag ta simbangpat kan iha. Imbawag itay ni papam. Ada kanun nasarakan da anapintas nga isla. Nukas na. Makapasyar tayo iti maysa nga isla, mama. Mabalinta sumuro at babaan iti yate. Adamat kapitan amang itulod kadata ijay nga isla. Tapno sigurado nga awan mang kalaban kada tayo ijay. Mangala tayo iti ado nga armas, mama. Ilugan tayo iti yate. Adamat lalaki akadwata?
nga agpayso day ta na panunot mo, iha. Adalakit di mangikaluya iti isla. Tapno agbutan, dagiti tattao nga adda ijay, mama. Isu ama sapol nga ipakita tayo. Anaturay tayo. Dahi taman ti kayat ko kan ka, iha. Kasla, man nakigubat, apa nagpampanunot. Darasan tatyag subli ti purok. Masapol a pagsaganaan ta dagiti kakadwa. Taamang niya ti panggap dagiti aganggan na at. Agawaan tang ron. Pagandaran tan ti basit ang bilog tang. Sapay basitan ti gasolina ti bilog ta. Pagandaran ta aging ga iti pakadanunan na. Makadanon tan tumit siguron iti igid sa maibos ti gasolino. Sa bagay, gaudan ta no maibos ti gasolina. Saan matkit di anak partak nga pataray dagiti gangan na ut. Takas laboy-buyaan da pa'y taglawlaw. Kabayatan na buy-buyaan da dagiti dadakkel abat bato itaglawlaw. Darasan ta matyag paigid. Paandaran ta nga rodan ti basit abilog ta. Sige. Sapay ko ma. Ta umabot pa'y aging gaigi-igid. Oh, apay alangayo tinapabutngan. Dito'y titurungan dagiti gangan na at anagapoy ti dakkel a vapor nang. Ay napo, ilisin na kami kung mga rod ka dagiti managdakdakas. Saan tayo paymat nga ammo no managdakdakas da, nang? Kastaman ka no ti inaramid idin dagiti ganggan na et. Simungad dalatan, kat pinapanaw da dagiti tattao. Isudan tinagyan iti igid ti baybay. Urayan tayo idano niya ti kunada. Amangan no agpasyar dalang mat iti igid ti baybay. No agpasyar dalaeng, apay nga rod nga ada nagdakkel a bapor, kan ada pay rubber boat da sumangbay. Saan kay nga agdanag? Siyak ti sumabat karakwada. Kukwayo ka di tinagtakdaran dagiti babalay dito'y igid ti baybay. Kuko ti gobyerno, apo. Diyo ka di mo. Aginatang ni Don Rico daytoy nga isla. Anya ti kayat yu asawan? Ginatang ni Senyor daytoy nga isla. Isu ama demolish amin a babalay ditoy. Anya? Mademolish ko nam? Anya pa ngay? Isu ada kayo. Agbalkot kayon, kat pumanaw kayon ditoy. Anya ti pamanak na kyo, ako kwayo da ito nga isla. Urayem, taumay ditoy ni Senyor. Adda kan kwa na ti papeles. Dayjay ti pamanaknak, ako kwa na daytoy nga isla. Anda pamanaknak, nakukuha ni siya na ito na isla. Ato, ti papeles. Kitaan niyo. Kita man, senyor. Amo ka dili sika, ti agbasa. Sika na agtutubo. Uwan, sir. Senyor, ti awag ni sika kaniyak. Muno. Naglastog na ti apurang walakay. Inton kwan. At to'y pa ti demolition permit ni da kami. Kitaan ni sika, no adda mo ni sika. Kada. Amangan no tilang mangdilpat iti rugit ti ima ni sika ti amo ni sika. Ha? Ne. Adamat ngagpaisot titulo ti daga. Kan demolition permit da. No kaya't yun napalubusan kayo nagkalapit ti baybay. Masapol na agbunag kayo na umuna. Karang iti graba na aramatan bagiti agarami diti pasdek diti igit ti baybay. Mano ka diti tangdan ti agbunag, senyor? Kukuha ni siyak na iti nasla. Dagiti makipagnaed, masapol nagtrabaho ni iso na. Tapno palubusan ni siyak, nagkalap ni iso na iti tao. Kasla saan mat anain kalintigan dayta, senyor? Agbunag iti graba nga awan tangdan. Saan na kaya ni siyak titured ni sika nagtutubo?
Kaya't ka di pa ni si katiagyan dito isla. Wano papanhawan ka. Sigod kami dito isla. Apaya papanawan na kami, senyor. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ta serye tayo itaalawas ang napauluan. Ganggan na dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Insurat para iti radyo, ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y na estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masak Bayan. Ti napalabas, aggigyan daruman iti igid ti baybay, kat panagkalaplaeng ti adda panagbiagda. Iti sabali abangir, baknang ni Don Rico, ama isa nga agom nga Espanyol. Ado ti gayam, kan koneksyon na nga opisyal, kayat na atagikwaan ti isla, kat pagbalinan na a resort, impakita na nga ron ti peke at titulo, kan demolition permit. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Ganggan na dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Saan na kaya't ni Siak titured ni si Ka nagtutubo? Kaya't ka di pa ni si Ka ti agyan dito isla, wano papanawan ka. Sigod kami dito isla, senyor. Apay apapanawan na kami. Kas makita yo, ado kami ditoy. Alright, no nabayag ni si kayo ditoy, no awan pamanagnak, nakukwayo ditoy. Awan mat dokumento, nakukwayo dito na isla. Awan sarbinid na kayo na tao. Anya ka diti umayo nga ramidan ditoy. Senyor, kunam ka ni Siak. Masapol, nagtamad ni si Kaka ni Siak. Dita kayo pa. Saan kayo mat at Diyos apagtamdam ka ma? La, bastos na yan na tao. Sana mabalin ni Siak na dyan na awanan amo. Ignorante. Apay akas di ti panakisaom iti dayjay aganggan na anak ko. Isungarun ading ko. Amangan no pagaramidan da kay ti dakes. Saan anayin kalintagan nga agbalin tayo nga adipan iti bukod tayo nga isla? Ngam adda na bilag nga armas da. Awan armas tayo akas kadakwada anak. Ganggan na at dalayang nang. Nabilbilag dakit din ngamda tayo asigod nga daditoy. Adda kwartada. Takunada ginatang daday ito'y nga isla. Inaramid ti Diyos ti daga para kadagiti tao. Ngam apay nga adda gumatang kan mangilako iti daga. Day tamot ti saan ko ang maawatan nang kasanungag paiso. Siputan ni si Ka, dahil dyan aging lalaing na tao. Awanan ba yun? Ramag matday dyan agtutubo, senyor. Natured. Nga may sarsarak ni iso, te karadkad na. Sanbergwensa. Senyor, anya nga iti sumarunong aramidan? Ibagam kadakwada. Nairugidan tagbunag iti gramakan kayo na maaramad iti panagaramid iti pasdeg na pagyanan tayo ditoy. Ang kasanon ti kalapaw da, senyor. Sapay nang ikabil da iti kawayan, iti rabaw ti danom. Tapno adda pagbaddakan da. Muno lagi tanat at tao. Nagaramid ni iso na ti kawayan. Pag naanday ti rabaw ti danom. Nagaramid ni iso na ti pagiddaanday ti ngato ti taplat na kawayan. Apay nga ta. Asan nga iti kadaratan ti nang ikabilan da iti kalapaw da? Tahiti pay rabaw ti danom. Nang ikabil da iti atidog akawayan, akas poste. Sadot, kandugyot da kita natatao. Itin nagdalatan ti rugit da iti baybay.
Enton Juan, lumagto dalatan iti baybay. Anya kumangay ti aramidan day jay baybay, senyor. Anya kanit, aramidan ti tao, no kaririing na. Oh, dahil jay, ti aramidan day ti unag tinanom. Inrugi kano ni Papam, tinagpabunag kadagiti awan ammo na at tao iti graba, para iti pasdag nga ipatakderda. Mayat lakit di agbakasyon iti nasao nga isla, mama. Intan tuman met agpasyar ijay? Dayta matitagi uray ko iha. Agparamid tayo iti pasdag ken cottage, apagyanan dagiti agpasyar at turista. Pagbalinan tayo dayjay nga isla. Tapno pagpasyaran dagiti babaknang at turista. Wan, iha. Ado lakit diti turista ang mapantumat di jay. Iti agbayag, agbalinto akas la syudad ti isla. Adun tumat dagiti agbiyahe nga agduduma ang motorboat kan rubber boat nga agturong ijay. Matanawagan ni Siak dagiti dadakkel na kay kayo iti kabakiran. Nabalin, naragad dyan ida kayo dagiti ay. Wan, senyor. Dadakkel, kan natatayag akay kayo. Adamot chainsaw ni tayo di vapor. Ipaala ni Sika. Tamang ibaon na siya kitag chainsaw ti ado na kayo. Matungpal, senyor. Mangibaunak nga rod iti mapan mangala iti tsenso iti vapor. Ang gunay nga rodan ni Sika tapno makasubli ni Soda na dagos. Sembergwensa. Wan, senyor. Ay, anya nga tadjay sang kaibagana. Simbergwinsa. Imbes ang maturog tayo, tanapuyat tayo nagkalab. Saan? Tagbunbunag tayo iti bato, nga iurnong tayo iti kadaratan. Kasano nga min aya na kaumay dagiti aganggan na at ditoy. Sinapsapan ni Roman, tinapan ijay pagadalan. Tapno di da makita, nanang. Madanagan nga rod anak ko. Ang mga numadlaw da saan ama kibumbunag iti bato. Mapan nga rod mo't iti pagadalan. Gusto tay kunayo nang. Aparikot tiig dagita aganggan na at kada tayo. Idi pailaang asar saritaan dagiti kapulyan tayo. Ang nagsagabada iti ima dagiti gangkan na at. Ita, maulit ka di manan. Sa dino pa'y nga iti papanan tayo. Dito yung tinakairwaman tayo nga islang. Mapantayo mat ila ko dagiti makalapan tayo. Di tapang sabatan, dagiti agatang. Nasaya at tanaala ni da kayo dagiti chainsaw. Mapan ni da kayo pukaran dagiti makita yon na dadakkel na kay kayo. Matungpal, senyor. Kalpasan na mapukan ni da kayo. Ragad din nyo. Ipabunag to kadagiti mono dagiti tabla. Katuna, senyor. Sana bale. Ado da nga agibunag. Ado titattao nga agibunag, senyor. Sana imbaga ni Siak. Natattao ti manbunag, simpergwensa. Dagiti mono ti mangibunag. Sumat, senyor. Tao damat. Simpergwensa. Saan na tao nagyan na mono? Apay kaslad da pa kariribukam, Roman. Adda ka di sa gubanit mo? Adda nga min ganggan na at nga may iji isla, ma'am. Pumanaw kami kano ijay. Kukwada ka di tisla. Taapay apapanawan da kayo. Adda titulo kan demolition permit da, ma'am. Kunak man no kukwa pay lang ang ti gobyerno day di apaset. Adamat gayam akin kukwa. Parikot min no sa dinot yung makaran mi, ma'am. Pagbalinan da kami mat ababaunan da. Anya ka di ti patrabaho da kada kayo. Pagbunagan da kami iti graba, ma'am. Inayon da iti darat nga aramiden da apasdek. Tapno kano palubusan da kami ngagkalap.
Saan pa na nakita ni Jack na nagbunag di ay agtutubo na naging lalaeng? Ungag paiso, senyor. Kaslawan mo ditoy. Saan nga ta? At taga dito'y dayjay, senyor? No saan na taga nito'y? Apay na si tutured na si Mabat? Ah. Ay, ungag paiso, senyor. Semperkwensa. Aramatan ni Sika na tabastit na otak ni Sika? Ah. Kas lapaltat ni Sika. Ah. Dakkel ti ulom nam awan utek ni Sika. Saan mat, senyor? Ay, senyor, ipabiro ko kaditi ko na yung agin lalaing? Well, agdamag ni Sika no asino ti pamilya dahil dyan na agin lalaeng. Matungpal, senyor. Oy, si Katumboy. Ayan dyan kadwam ng agin lalaing. Ha? Sino kaduak? Ijak mo, apo. Na, di nakawagan iti apo. Tas anak pa'y matalagay. Sir kunam. Anya nga tatimayat nga yawag yu kanyak. Mayordomo. Kasta ti yawag yu kanyak. Mayordomo. Panawan kayo pa'y, mayordomo. Ipan ko day to'y awit ko abat ba to? Na. Tapi manawan ti Tomboy. Madlaw akabutang nak. Kasta, agkintayag kayo, makakita kanyak. Nakita ka rin ni Sika di pagpabirok na siya? Ay, ukwa, senyor. Saan pa'y ang nakita ni Jack, senyor? Jack pa'y nakita, senyor. Nanang, damdamagan ti makanawan ti gangan na at ni Roman. Delikado nga rod no kasta. Ang mga nudusaan da, gaputa saan nga agbunbunag iti bato. Masapol asaan pa'y nga umay dito'y ni Roman nang. Dayta ti kasayaatan nga aramidan ta. Ala, ingkasabaton, babaan iti balsa. Ta ibagam nga agdiretso pa'y lang iji bantay. Adamot kalapaw ijay. Wanang, masapol adida makita ni Roman. Taamangan no anya pa'y ti aramidan da kan ko na. Agsisina tayo ket din. Gapo kadagita aganggan na at. Adayo ti pagkalapan tayo, numapan tayo iji bantay. Daytan ti parikot nga insang bay dagita aganggan na at. Roman, ading ko, imbag na nasalamaan ka dito'y. Saan ka pa'y nga umay ijay igid ti baybay? Papanak ko mamanang. Apay asa anak ang mapan ijiigit ti baybay. Agkalap tapay no sumipngat. Ang mga no adda mading aramiden kan kadagiti gangan na at. Birbiro kan da ka, iti saan ka anak kibunag iti batong. Apay ko mga ilimungak dagiti aganggan na it. Awan basol ko kadakwada manang. Saan ka kadi amabutang kadagijay? Pangaasing tatong palom ti imbaga ni nanang. Nga ijay pa'y labantay ti papanam ita arabi. Ang mga no agnervyos manon. Anya kadilaunay ti kabutang yo. Ad-adda nga iruruman na tayo. No ipakita tayo akabutang tayo ida. Apay ka di asimangpat ka pa'y dito'y kalapaw iti igit ti paypay. Saan ka di nga imbagak nga ijay bantay ti papanam? Siya ka di alalaki ti aglemang ijibantay kat da kayo ababae ti agkalap. Kasta ka di? Saan ko nga ipalubos na nang? Saan a kinatakro ti mangliklik iti paggad? Ala, intayo ket din iti bantay. Kadwaan da ka nga agpabantay. Tapang kitaan tayo iti pinanawan tayo abalay tayo ijay. Intayo nga rudan. Tapno saan tayo amamitan ti sipngat. Ibagkat tayon tinaluto amakan. Tapno saan tayon nga agluto iti bantay. No siyak lang ti masurot. Saan tayo kumapay amapan ijibantay? Gapulaan ka nagtigangkan na it. Saan ko maanatangkan ti ulom anak ko? Di na kumamot pag nervyusan. Awan klase mi ita. Inak mangala ka dagiti prutas iti bantay. Ado ti papaya kan sabay ti kabakiran. Nabayag basitan.
Aditay nakapangan iti prutas dito'y bantay. Madamag ko man gayam. Apay ako nayo asap-sapulan dagiti ganggan na et. Dinamag jay agnagan iti Nicolas. Kunana, ayan jay kadwam nga agin lalaing. Apay asaan ang makibunag iti bato. Dayta, ti saludsud na, iso ang nagamakak. Saan mo ka din nga imbaga? Nga agad adalak iti balasyo ti isla, manang? Saan? Takaamak ko, no anya ti aramiden dakan ka. Saan ka di pa na nakita ni Sika? Ti agin lalaeng na lalaki? Saan ba yung arod, senyor? Awan samot tan dito'y igid ti baybay dayjay. Amo ni Sika. No anya ti aramiden ni Sika? Tapno agpakita ti agin lalaeng na lalaki. Mangdukot kami iti kabalay na, senyor? Nosken ka di pa na damagem ganisyak? No anya ti aramiden ni Sika? Sembergwensa. Aramatan ni Sika, tinagbasit na utak ni Sika. Senyor. Ay, saan la sika ti amok? Amangan no dinanog kan, tagunggunam. Pinakargaak iti armas tiyate. Sumurot ta ijay isla nga ayan da papam. Adamat jay kapitan amang itulod kadata. Masapol ang mapapanaw amin nga agindag ijay. Tapno dagiti laeng babaknang, ti dumapaw iti dayjay nga isla. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan adenggan, tituloy ta serye tayo itaalawas ang napauluan. Ganggan naan, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo, Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, saan ang nagustuhan ni Don Rico ti panagsasaw ni Roman. Idi saan na nakita ang nakibunag ni Roman iti bato. Nakapungtot ti Don. Binilin na nga ron ni Nicolas iti aramiden na, tapno agpakita ni Roman. Kabayatan na, plano dagiti agina at Doña Paula kan lira, apagbalinan akas la syudad ti isla. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Ganggan na dito'y drama tayo, ti masakbayan. Pinakargaak iti armas tiyate. Sumurot tan ijay isla ngayan ni papam. Adamot jay kapitan amang itulod kadata. Masapol ang mapapanaw amin nga agindag ijay, mama. Tapno dagiti lang babaknang ti dumapaw iti dayjay nga isla. Talaga akasta ti aramiden tayo. Rugit laeng dagijay no adda umay ababak nang a turista. Pwede na dayta, mama? Saan ang napintas ti buya ti resort? No adda na dongrit ang mailalaok iti isla. Intangaruden iti yate. Tanakasagan ang ti amin. Amomat ni kapitan ti pangipanan na kadata. Saan ka di nga daing kargada pa a rubber boats iti dakkel abapor, mama? Kumpleto ti impakarga ni papam. Amumatan ni papam, i-check na amin akurang, nukas jay nga agdalyasat tayo iti adayo. Anya nga uni day dya amang mangag tayo iti kakaykaywan iti asinag. Kasano ko mga agdamaki na dito'y kabakiran? Dito'y kayo. Taagarudo kak amang kita no anya da nga uni. Ang mga no dadakas ang mapasamak kan ka, anak. Saan kayo nagdanag nang? Agan nadak. Sige, umayak mo't nga rod. Kitaak mo't no anya dayjay. Diyak mo't kaya ti agbati nga agmay sa dito'y. Umayak mo't.
agarudok tayo nga rod iti sirok dagiti lanot. Siyak ti umuna. Inayadan nyo lang. Tapno saan kayo ang makasagid iti lanot amang parnoy iti karasakas. Alahain tayo nga rogan. Alahain ti daan apana day ditatan yo. Tapno at daarmas tayo. Nalalaing ka di tagidjay na tattao, ngamda kayo, ta saan ni da kayo na makita? O reno kabalay ni iso lang tinakita yo. Awan, simperkwensya. Anya ka no? Kuwin sa ka naman. Anya timbangan ni sika? Pigsaan ni sika tagsaw, ta saan ni siyak na maawatan? Kwa, senyor. Di pagpabirok yu a tao. Agad adal ka no, iti balasiw ti isla. Amangan no, aday jay, senyor. Agad adal ko na ni sika? Iso ba't lagayam na naturad ni iso, taadaan mo na. Delikado ni na tayo, no ipakam mo na da ito'y karagitipan na kabagiti rin tayo. Anya ti kayat yu asawan, senyor? Apay kumadelikado tayo. Pati ka din si ka, kat kapadam ti utak na gidyan at tao. Awan amo ni si ka, simberkwensya. Kwin-kwinsan. Saan ka din na imbaga ka ni si ka, napigsaan ni si ka, ti agsaw? Simberkwensya! Nagpintas nga agpaiso dito mama. Naglinis ti danom iti taaw. Nagpipintas dagiti dadakkel abato iti agdudo maapaset ti islan. Wan nga ron, iha. Saan ang nagkamali ni Papam iti diso anasarakan na? Mayat nga agpaiso ditoy. Mayat dito'y nga umog dagiti turista, mama. Puraw ti maris ti dara ti taglawlaw. Anyan ang nagpintas. Makapabangar iti rikna, iha. Ado pa'y ti makita a seaweeds. Kimpat kadagiti batbato. Nagpintasan, mama? Talaga analaing ni Papa. Saan laday ta? Makitam ka di pa'y ti pangan ti ado nga ikat ti bye-bye. Wan, mama. Oray dagiti matanawagan akay kayo iti isla. Nagmayat. Ado ti kay kayo ditoy. Ijay syudad. Dani awan makita akayo. Adda puraw na yate iti tao. Nagitilagit din reyna kan prinsesa ni siyak nagitay. Dadan, senyor. Ay, jasket. Adda manandag iti agina abaon. Semberkwensya. Saan ka din ay magak kanisika? Nasaan nga sao ti saan na siyak na mangag? Ti kunak, senyor. Nasaya ta si Mang Peten dagiti napipintas a kapamilyayo. Oh, husto ni sika. Kapipintasan karang iti amin na napintas. Saan ka din na amo ni sika? Na nag-Mrs. Pen na esposa ni siyak. Kastantumat ni Lira na anak ni siyak. Ag Miss International. Kwa, senyor. Rao maklauna iti kinapintas da. Oh, daita ti kapintasan na imbaga ni sika kanisya. Basit a makina. Ngam kabailan na apukanan ti dakkala kayo. Adon tinapukan da kayo. Adda agpukpukan. Addamat agragragadi iti tabla. Nalawan tinauma iti kabakiran. Adun tinapukan kanaragadi. Nagadukat dagitan atabla. Adu nga ti aramiden da ije igid ti baybay. Ta nagadumat dagita. Amangan na adamadi nga itdan ti pan nakapukan dagiti dadakkala kay kayo. Lumukay ti daga. No awan ti kay kayo amang lakpad iti panakarga ay ti daga. Nang runa no adda bagyo. Parikot da ito eh.
kasanon no adda napig sa abagyo. Nalukay ton ti daga di ti lugar tayo. Kasano nga taaya maanaw at dagiti aganggan na. Dadaulan dati kay kayo iti kabakiran. Amang lapid iti regay. Oh, maragsakan ni siya, tarakasang pwede ni da kayo, mi esposa ganiha. Wen, Papa? Talaga ang nagpintas dito eh. Mi napili ni siya, talaga na napintas. Ni mama kan ni sika, napintas namin. Bilibak kada kayo, Papa? Yak! Anya dagiti nagaalas ababasit ababalay itiigit ti baybay. Babalay na kita tao nito ay. Bayan pa lang nanda tayo ni Isuda. Pagbalinan tayo ida na parabunag karag iti aramaten ni tayo. Enton malpas ni tayo ti proyekto. Papanawan ni tayo amin ni Isuda. Rombang laang, Papa. Ha, nagalasakitan dagiti babalay na itiigit ti baybay. Magnada iti daplat akawayan iti rabaw ti danom. Iso ti amor ni Isuda. Awan pa'y amor ni Isuda. Ditadan kadanuman na nagaramid iti pagnaanda. Iso na awan ti amor na kita na tatao iti Islam. Ibilin ni sika, kalay iti tao na isalog ni Isuda dagiti tabla iti bantay. Matungpal, senyor. Marigatan dalakid di, tanagdadagsan dagiti tabla. Sana parikot ni siya dagita. No kasapulan ni Isuda nagtitinolon ng mangibaklay, iso ti aramidan ni Isuda. Pagbibinaklayan da, no sanda kaya ti maysa, senyor. Semperkwensa. Aramatan ni sika ti utak ni sika, no adda utak ni sika. Ha? Senyor, sige nga raw. Tayo nakibaga kadakwada. Adda kun kunang ti panunot ni iso. Piman. Awanan amo dagiti mono ditoy. Enton malpas, apakairanudan ni siyak dagita na tatsao. Papanawanan ni siyak ni Isuda, iti igit ti baybay. Anya kadi dagiti makita akas lakuton asumalsalog iti bantay. Adda awit da asumalsalog, Papa. Dagiti mono dagiti nagbibinaklayan ni Isuda dagiti tabla na isalog ditoy. Kas dalakuton nga agparparada nga agpababa. Madam Damalain, adan ni Isuda dito aplaya. Idiso ni Isuda dagiti tabla na maarami na pasdek kan cottage. Natulog mat gayam dagi jayat at tao, Papa. Dongrit ni Isuda, takanayon ni Isuda iti kainaran. Nakitam ka din ni agin lalaeng na nagbunag karagiti tabla. Saan mat, senyor? Napan kano iti pagadalan, iti balasiw ti isla. Anyat ko nayo? Adda agad adal kadakwada? Day tatipod no, senyorita. Amangan no isunto ti mangisagmak kada tayo. Saan ni sika na pagparikutan na dyan at tao, iha? Adan-adang ni siya na maaramid iti dayjay na mono. Rumbang lang, Papa? Saan akas kadakwada laang ti mangdadaal iti napinta sa plano? No saan na agpakita ni Iso? Adamat tina kan tikabsan na. Aramatak ni Isuda. Tapno agpakita ti awanan bae. Masapol la bumabaag. Masapol la masapaak man na mapan iti balasiw ti isla.
Saan ka kumaamagmag na iti asideg dagiti ganggan na anak ko? Matungpal na nang. Sa anak lakit diyang agpatiliw kadagiti ganggan na et. Ikagumaam adida ka makita. No adala ko maumyanam ije balasiw ti isla. Masapol nga agawid ak nanang. Masapol akita et. No nasaya at matlaang ti kasasaad yo ditoy. Di da kami matisiksikat dagiti ganggan na sikat ti kayat da makasarita. Di tayo amunoan niya ti mabalinda haramidan kan ka. Amang ano, pasaplitan da kan tukit din. Akas iti aramid dagiti immo na kano aganggan na Magagaranak ang makakita iti kunayo anaturan nga agindag dito ay papa. May sana moreno. Natanyos ti agong neso. Brown ti mata neso. Kas labibig ti babae ti bibig neso. Kasano akas labibig ti babae, papa? Kasano ket kaslan naka-lipstick neso. Lumabasit ti bibig neso. Natayag ka di, wano pandak, papa. Natayag ti awanan bain na lalaki. Kasla mestizo. No kasta, adamot nga rod itsura na, papa. No saan ko man amono, nataer ko mamet. No siyag, saan na nataer iti paragkita? Madama ti bunag dagiti tattao amang ipababa iti kayo. Intamot mga wit, tapno palubusan da tayo jay dun anaranggas nga agkalap iti baybay, nanang. Anya pa'y ngay anak ko. Ala, intangaro din mga wit iti kabailan tanga awitan. Amangan no awan ngamin ti mailako tayo nga ikan, no di tay agkalap nang. Naranggas ngamin dagitagang ganaan. Sapay kuma, tasaan da ang makita ni Roman. Saan arumbang amakita dati kapsat ko, nanang? Numabalin la ko mga agyan pa'y iti ayan tinaanos a maestrana. Uwan ko manang. Day tanto ti ibag akin ton sumangpet niya kamsat mo. Makipagyan pa'y laang iti ayan ti maestrana. Uray, pagbalinan da na katulungan da iji balay da no iso. Ibilin ko ka. Amang duukot ka iti kaasitgan akabagyan ti agin lalaing at tao. Ni ka di Roman tinakdakamatan yo, senyora. Ada ka di pa'y sabali. No asino man ti kontrabida iti negosyo. Pukawan. Nakita ka nakibunag iti tabla ti kabsat kan inana. Angam, jak nakita ni Roman. Isu nga rod. Dukutam ti inawon no ti kabsat na, tapno agpakita ni Roman. Matungpal, senyora. Saan ka ngagpakpakita agingga iti malam, no awan ti ina ni Roman. Lapad ngamin ti anak na iti napintas a plano. Naimbag, tanadanon kayo dito'y sinsinan kubuyo. Uray kastoy laang ti pagtaangan mi. Tada kami mismo tinangaramid. Saan nga inaramid ti sabali? Mayordomo. Na. Sigurado, sikat iti mawidan ti anak mong agin lalaing. Ayan ni Roman nga anak mong agin lalaing? Di na imbaga tinapanan na, mayordomo. Saan ko nga mo? Ulbod. Sumurot ka kanyak, no di mo kayak ti masaktan. Apoy ko maasumurot akan ka. Anya ti aramidem kanyak. Kaya't nakalaang nga makasarita ni Doña Paula. Doña Paula? Sino day ta a Doña Paula? Ti asawa ni Don Rico. Iti anya ko maaga po akasarita dak. Nakibunag kami mat iti tabla itay. Wen, ngam ti anak mong agin lalaing. Saan Apolos anak ibunag? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ta serye tayo itaalawas ang napauluhan. Ganggan na dito'y drama tayo.
ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti NPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y na estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, simurot dagiti aginaado niya Paula Kanlira iti isla. Kabayatan na, idinaamuan ni Don Rico nga agad-adal ni Roman. Nagamak da ito'y, kat kayat na apadukot, ti siya sinuman a kapamilya ni Roman. Tapno lang agpakita ni Roman, kankwana. Iti may sangal daw, nakita ni Nicolas, ni Nida, nga ina ni Roman. Papagayam, denggan tituloy te seryeta yu ita alawas ana pauluan. Ganggan na dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Iti anya aga po akasarita, dak. Nakibunag kami mo't iti tabla itay. Ngam ti agin lalay nga anak mo. Saan apulos anak ibunag? Saan ka di nga umanay ti panagbunag mi kanidora nga anak ko, mayordomo? Nagbunag kami mo't adwa. Saan ati panagbunag iyo ti pagsaritaan nyo kani senyora? Anya nga rod nga iti pagsaritaan mi. Basta, maamuam tulangan, no agsango kayo. Nasaya at tada ni Sika rito'y. Ayan, ti anak ni Sika. Apay ka di ti anak ko. Anya ti masapul yu kunkwana. Anya ko matimasapol ni Siak iti anak ni Sika. Ada aminen ka ni Siak. Baknang ni Siak. Pilintutan na kayo kat pobre ni na kayo. Ginabalan ni Siak na ginatang ti isla. Apay nga rod a pinasukondak ka ni mayordomo, senyor. Babae ni ka ni Sika. Agpakita ni Roman ka ni Siak. Sana kayat ni Siak ti ugali ti anak ni Sika. Anya ka di ti madi nga inaramid ti anak ko, senyor. Saan na masapol na ibinsa-binsa ni Siak. Basta saan na kayat ni Siak ti kinaagin na laing ti anak ni Sika. Saan nyo kumamot a pagaramidan iti madi ti anak ko, senyor? Kan palubusan dak ko man nga agawid. Orayan pa ni Siak na agparang ti anak ni Sika. Ha? Saan na mabalin adadailan ni iso tinapintas na plano ni kami. Apay ngay may kaditi pagadalan mi manang. Impaalang amin ti gangan na at ninanang ading ko. Kaapay ngay impaalada. Masapul ka nung agparang ka. Tapno palubusan da ninanang. Apay ka nung agparangak kadakwada. Day tatisaan ko nga mo ading ko. Oh, kasanuitan ninanang. Aglablabas dagijay aganggan na et. Anya ti aramidan tangay ading ko. Agpanunutak pa'y manang. Masapol tinatanang apa nagpanunot tapno awan maisagmak. Sika, apay asaan nga agpakpakita ti anak mo? Awan nga min dito'y ti anak ko, senyora. Kasano ko maamaawan? Anya ti kayat mo asawan? Agad-adal ti anak ko, senyora. Saan nyo kumamata dadaulan ti masakbayan na? Nga uray dadaulan na ti plano mi? Anya ka di ti plano yu adadaulan na, senyora? Ang mga numapan kadagiti panakabagi ti lintag. Anya ko man numapan, senyora. Anya ti pakainaigan ti plano yu. Iti ipapan na iti pan nakabagi ti lintag. Nagrigat ka makaawawat. Ignorante ka talaga. Adda ka din na aramid mo asaan akinayat dagiti gangannaat. Tilang saan ko apan nakibunag iti batbato ken tabla, ma'am. Agad adanak mat ngamin. Saan anain kalintagan ti aramid dagitagan gannaat? Amangan no lumanganak pa'y, ma'am. Sana ron ba nga baybayak ni nanang ko? Agparang ka kadi kadakwada? Amangan nudwa kayo nga ibalod na, Roman. Anyang arot ti aramidak, ma'am.
Jak mapakawan ti bagik no dadakas sa mapasamak ka ni nanang ko. Maawatan ka. Ngam ka sa nuno agpakita ka kat ibalod da kamat. Akas ken ni nanang mo. No di da palubusan ti inam ti kayat ko asungan. Ibalod da ka. Iso asaan ka nga agdardarasudos nga agpakita kadakwada. Makisarita ak ka ni ma'am. Tanong mabalin. Agyan ka pa lang iti balayda. Amang ano pati si kakat alaan daman. Diyak kayat tiyagyan dito eh. Numapan kay Jais lang. Agkuyog tama pa ni Jay ah. Kasanan no tiliwan da tayo at alo manang. Sa anak matlang ang makaid na amang pampanunot. Noan yan ti sasaadan nyo kininanang. Oh, kasano ngamin ang nagatang dagijay aganggan na et ti isla. Anyangay tamo tayo. No asino tinangila ko kadakwada. Nabilag mo't ngamin ti kwarta. Baban ti kwarta. Mabalinda nga iruroman ti sabali at tao. Ngam kasapulan mo't ti tao ti kwarta. Kas kumakada tayo. Kasapulan tayo mo't ti kwarta. Mama, nalinak ita ti baybay. Kayat ko ti agsawar iti baybay, babaan iti motorboat. Mangala ka iti kadwa mamang paandar iti motorboat ha. Mama, nalaingak. Saan ang masapol ti kadwa? Amo kapagandaran ti motorboat. May mayat matlaang no ada kadwam iha. Taaw ti pagpasyaram. Nalipatan yon samat. Nga atleta aktilin lang yan, mama. Iso nga awan rumbang nga pagdanagan nyo kanya. Sa bagay, nalaing ka nga agpayso iha. Ang mga no ibaga, nga awan pa nagtalagkukan ka. Saan matkit di, mama? Kaya't ko apasyaran dagiti agduduma a rock formations. Ang mga no ada sirena ijay. No adaman, mama, di gayamak. Mapantay iti isla manang. Makaamuritan, noon niya ti agururay kadata agasat. Un ading ko. Ngam ijay pa'y bantay ti pagturungan ta. Agda magtakadag iti adda ijay. Noan yan ti kasasad ni nanang. Wan manang. Dita agsardeng. Aging ga dita mapasubli ni nanang. Agpakada tangarudan kini Mrs. Cruz. Tamapantan ijay isla. Sige manang. Kalpasan na. Mapantan iti balsa, tagrubatan. Madanaganak kin ni nanang. Anya nga tanti inaramid dakan ko ano. O sino ti saan na madanagan? Isungarod na nagpakada ak ka ni ma'am. Alumangan nakpay iti pagadalan. Apayakas lakirlat ang nagbaliw dagiti daluyon. Oh, kita ti bato iti asidag. Agungkon. Kas laging ginad. Wan manang. Aging ginadlakit ni. Agkut-kut iti dakkel arak formation iti asidagta. Oh, ang mga nuad at yun namin ton madamdama. Masapol ang makapanawtan iti taaw. No jak agkamali. Adda rubber boat iti sikigan ti dakkel abato. Uwan samot. Ah, kasla agmay-may samot tinakalugan. Ni, babaeng samot. Nakatalikod ka data. Langana ti ganggan na et. Ulan list ngamin ti buok na. Ay, nasaya tagon daway na ito ay. Aglingat ta iti bato. Aging ginadri ko. Titi anak ta. Awan pa'y dito eh. Napanan ka di ti anak ta. Apay na awan. Nagpakada ang mapanagsawar ijabaybay. Babaan iti motorboat. Kasanon na na tsunami. May sagmaklakit din ilira. Oh, ti anak ta. Kasanon. Ang mga numay sagmak ijay taaw. Mangibaon ni siya ti mapanagsawar iti tao.
Masapol na masarakan da ni iso. Agawa am nga ron ti mangibaon. Amang ano ada tsunami. Oh, napanandag iti tao na ibaon ni siyak. Oh, agkakaribuso ni iso na isay. Hoy, napanan nita kayo. Mabanyo berokan ni Lira. Agkakaribuson dagiti tattao. Ngam nakarikap matiro ang anti-cottage anang ipupukan da kanya. Diyak mat malukatan. Tandang sabat galot na ijarwara. Diyos ko, tulungan ako ma. Napigsal day jay aging ginad. Madlaw ang mabutan ti babae. Kumkumpet iti bato. Hindi na amo ti aramidan na. Oh, addamat ni nag-akayo iti rabaw ti bato. Natamaan ti ulo ti babae. Kaslan na awanan iti puot. Asit ganta manang. Sige, darasan tangarod agaudan ti balsang. Sige. Tsika di anak ti don da di a babae. Sa anak asigurado. Ngam kunada anapintas ka no. Alaan tayo di kalapaw tayo. Barang no babaen kan kuana. Isublita ni nanang. Ha? Mayat nga taday tang aramidan ta. Igalot ta ti balsa iti rubber boat. Tapa andarak ti rubber boat. Agpaigid tayo. Awan puot ti babae. Agdardara ti ulo na. Adda tayo ni ti igin. Masapol nga ilamang ta ti rubber boat. Agawan ta manang. Kat paagasan ta ti sugat ti babae. Sige, ibagkat mo ti babae. Tasya kung ti mangilamang iti rubber boat. Ipaidag iti sirop ti kayo. Kapag subyan ta pa iti puot na. Delikado no ditoy. Ang mga nuad da umay ditoy atao ni Don Rico. Kasano nga ti babae manang? Sa kruyom ta umadayo tayo. Adda ipaangot ta kadwana. Tinaltal aruot. Barang agsubli ti puot na. Darasan tangarod, tapno awan makakita kada tayo. Uwan ading ko. Agasan ta ti babae. Apaman amakadanon ta iji kalabaw. Ada ka din nakasarak iti anak ta. Saan? Kakumanang sangit nakasta. Ura ni siya madalagan matan. Ibaon mo amin at tao nga agindag iti na ito'y nga isla. Tabirukan dati anak ta. Ano? Agbirok damat? Ibagam nga dagunggo nati makasarak iti anak ta. Mayag tirapanonot ni Sika. Ibaga ni siya na dagunggo na tapno maawis da na agbirok. Aramidam adagos. Amangan numala daw ton ti amin. Kasanun ti agmay-maysa nga anak ta. Sige. Ibaon ni siya nagiti tao dito ay namapan agbirok. Ibaga ni Sika kadagiti tao. Tabirukan dati anak ni Siak anilila. Angam, senyor. Kaya't da nga tati agbirok. Mabutang dalakid di. Amangan no agtsunami, gapu itiging ginad. Semberwansa. Awal bibiyang ni Siak iti tsunami. Ti kayat ni Siak at birukan nyo ti anak ni Siak na nilira. Agawan nita kayo. Ura mismo, senyor. Matungpal ti bilin nida kayo. Bilin niyo ko na kuma, senyor. Semberwansa. Duduman ni kalanggong ani Sika. Ah, Tultuladam ka din ni Siak. Ay, naigalis lang ti dilat, senyor. Anya na galis? Apay, magmag na ti dila ni Sika tapno may galis? Semberwansa. Masapol a sumardangan ti panagdara ti ulo na. Mga laka itiragas apang repet na. Naikakmeten iti tinaltal aruot. Apang pasardeng iti dara. Nagpintasan a babae. Napintas nga paiso. Ngam saan anasaya at ti kababalindang agina. No kasano ti danag ta iti kaawan ni nanang. Kastamat siguro ti danag da Don Rico iti kaawan na ito'y a babae. Lakit dia. Panakairan-rananan anak kita taday to'y a babae ije baybay. No di ta nakita.
Jak amo nan yan tinapasamak ken kuana. No dakas ta kumatao, ay kat binaybay ang tana ijay, anawanan iti puot. Ngam kasanon no saanan amariing. Anya ti aramidin ta manang. Wangag payso. Amangan no pa basuling dakaan ng dangran kan kuana. Pangaasi yu tapalubusan dakon. Agdanda naglakit ni dagiti anak ko, senyora. Agtal na ka man di tata mariribukan ag. Mapukpukaw ti anak ko. Sigurado ang mariribukan mo't dagiti anak ko. Gapo iti kaawan ko. Amuda nga da ka ditoy. Idinto ta saan ko nga amo ti ayan ti anak ko. Adda kadimot ng dukot kan kuana, senyora. Anya nang dukot asasawam. Panawan ka man langan. Senyora, di dak ko mapanawan ditoy. Parwaran dak ko ma. Senyora! Imanaw na tantigang ganaan. Saan ko mga umumay dito di anak ko? Ang mga lumaisagmak. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan at denggan, tituloy ta serye tayo itaalawas ang napauluan. Ganggan na dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo, ni Steph Mero. Gan iti direksyon, Virgie Paglay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y na estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagbaligi ni Nicolas anang dukot kaninida. Dinardaras mat ni Dora tinapan iti pagadalan ni Roman. Katimbaga na tinapasama. Iti panagawid dagiti agkabsat. Nagginginad, kat nakita da ni Lira akumkumpat iti bato. At da kayo anatinag, kat natamaan ti ulo ni Lira. Nawanan da ito iti puot. Tinulungan da ito'y dagiti agkabsat. Kat impan da iti kalapaw da iti bantay. Inagasan da nga rod ti sugat ni Lira. Iti mataplaya. Madanagan dagiti dadakkel ni Lira. Tasaan dan ang makita ti anak da. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Ganggan na dito'y drama tayo, ti masakbayan. Anya nang dukot asasawam. Panawan ka man langan. Senyora, di dak ko mapanawan ditoy. Parwaran dak ko ma. Imanaw lang tantigang kanaan. Saan ko mga umumay dito iti anak ko? Ang mga lumaisagmak. Alam ko. Sino kayo? Nasaya at na nakapuot kan babae. Nasakit ti bukod ko. Nagtangkan tinangipaidaan nyo kanyak. Pasensya kan. Awan kudson diti bantay. Bantay? Ijay bye-bye tayan ko itay. Juan, nagginginad. Kat kimpatak iti bato. Mabutangak ngamin. Nakita da ka akom kumpat. Adda natin nag-akayo ang naggapoy ti nga to. Natamaan ti ulom. Nasakit nga agpaiso ti ulo ok. Oh, saan mo nga rikapan? Taad na makaagas abulong ngayon kabil mi. Adto'y titya, senyorita. Uminom kayo. Tapno pumudot ti rusok yun. Idisok dito'y papag-akawayan. Sino ka? Kapin anom tinataar a lalaki? Ading ko, iso ni Roman. Napan nagalay ti prutas. Tapno adda kanon tayo. Roman, kunam. Ti anak ni Bakat Nida.
Un, apay, adda ka di dakas nga inaramid yu iti inak. Naidumduma tila ngayo kan ni Roman kadagiti kakadwayo. Natayan ti mestizo nga, mami. May saka no mestizo Espanyol. Kano? Di mo ka din nakita ti amayo? Ubing kami pa'y idinatay ka no iti sakit. Diyak malagip ti rupa na, senyorita. Nagsawar ka di amin na natao tayo. Agraman dagiti tao nga agin dagiti daytoy nga isla magbirok kanilira. Pinruar ni Isoda amin ng motorboat ay tao. Manaman ti parang birok ni Isoda. Oh, jak lakit di maawat. Nga awanan ti anak ko. Nagpakaragayam ka ni Sika. Nga maapay na saan na pinasurot ni Sika iti ado a tao tapno adakanwana. Jakmat nga agpayso na panunot a pinasurot ka dagiti tao. Lira! Ayan mo, anak ko! Rayag pukhaon ni Sika iti napigsa. Sana mangyag ni Lira. Adda iti tao. Idinto adda ni Sika iti patan. Ibatik di ti papag tinapisi a papaya. Kan kinarusan nyog. Mangan kan. Si kagayam ni Roman. Kasano nga amom tinagan ko. Imbaga kadi tinadangkok nga amam. Saan anadangkok ni Papa? Naanos ka nasingpat ti amak. Apay nga rod a pinadukot na ti inak. Anya ti basol ti may sa ababay kan kuana tapadukot na. No siyak ti kayat na ama kasarita. Saan kuma ti babae ti aramatan na tapno laeng agparangak. Apay ngamin akon kontraam ti plano ni Papa. Anya kuma ti kinontrak a plano na. Awan imbaga na a plano na tapno kontraak. Babaen iti radyo. Ada ka no sumungan na bagyo. Ngam di pa hinasarakan ti anak ta. Tay pakas na awan ni siyak. Awan man na ti rubber boat na inaramat na. Napanan nga ta ni Iso. Ayan ka din dagiti agsapsapol. Ada amin Iso na iti tao. Adamat napan karagiti agduduma na paset ti isla. Kasano no umayon tinapig sa bagyo? No kumana ka pa ni tiigid, adda ko ti rubber boat. Borbor tiyara toy. Mapukpukaw ni Lira. Pati ti motorboat. Saan kayong agsardang? Aging gadi yung mayawid ti anak ko. Sika, babay. Ingka agluto iti kanan dagiti agsapsapul ka ni Lira nga anak ko. Saan ka nga aguro uray laeng iti kanam dita? Kasano, kat inkulong dakmat, senyora. Saan ka na sumungbat? Padasam ti aglibas. Pasaplit ka iti kadaratan no matiliw da ka. Laglagi pam ti imbagak. Saan ak nga aglibas, senyora? Inak nga rudan iti ayan dagiti aglutluto. Awan pa'y ti aglutluto, tanapan da amin nagbirok. Si kalaeng ti agluto. Mariknayo ita ti marikrik na dagiti anak ko. Idi impadukot dak. Apay anak ka matider ka dita. Ingka agluto kunak. Kaya't kunti agawid. Ayan ti dalan nga agturong ija igid ti baybay. Medyo adayo ti baybay. Ang mga numayong awan ka. Kat ado ti atap nga alingo amang rangrang kay kan ka. Itulod nak nga rod ija igid ti baybay. Masapol nga isublida ni nanang ko. Sakbay ang makaawid ka. Anya? Kaya't yu asawan? Balod dak? Saan da ka abalod? No kayat mo tagsagmak. Magna ka. Ngum ado ti dadakkel abakas.
Mangdangran dagi jay. Numakita dang agmaymaysa ka. Ado ti bakas dito ay. Day tatipod no, senyorita. Ipungot kan karamutan da ka. Saan da ka balod? Ngam no ipapilit mo ti magnangagmaymaysa. Ay, addakan ka da ito. Manang, bantayam ti babae. Tainak mangalay ti bagas iti balasiyo. Awan abasto tayo dito eh. Saan ka nga rod nga agbaybayag ating ko? Ang mga numaabutan na katibagyo asmuad. Wan manang, narigatan no agbagyo. Awan abasto tayo diti bantay. Nangruna ket addagang kan na at akadwata dito eh. Di uray saan amang mangan. Pakpakanang nga tamot ni nanang ijay ayan na. Inak agdamag ka dagiti kalugaran tayo. Amwak na niya ti kasasaad ni nanang. Sige, ikagumaam nga amun ti kasasaad ni nanang ading ko. Nakaumay ka, Mat, Roman. Saan ka nagparparang kadagiti ganganaat? Saan pa'y ma'am? Adda iti sidong mi ti anak ti ganggan na et. Umayak lang gumatang iti abastomi. Ha? Adda iti sidong yu, unam? Kasano pasamak? Idi naggingkined. Nakita mi akum kumpet iti maysa kadag iti dadakkel a bato. Insalakan mi, tanatamaan ti ulo iti kayo anatinag. Mayat no ipakaamuyo, nga adda iti sidong yu, tapno di dadangran ti inayo. Adda nagdamaga kitay. Ket paraluto kano iti kanan nagitagsapsapol iti anak ti ganggan na et, ma'am. Birbirukan dati tao adidaan mo nga adda iti sidong yu. Urayak pa'y apumiksa. Sakbay nga isublik iti ayan iti naganak na. Agyaman tayo ta saan napakaruan idi natamaan iti kayo ako nayo. Sa anak matkat ti uni anak danag, ta saan matadakkel ti sugat na. Ala, ingka nga rodan, taamangan numaabutan ka pa'y ti bagyo. Pumigsan ti daluyon. Umayan ti bagyo. Ayan nga tanilira. Ay, anak ko, ayan mo. Saan pa'y naagdong aw ni Sika? Saan pa'y anatay ti anak ni Sika kat siya? Manungal dawan. Apay ngawan pa'y. Senyora, agkapi kayo pa'y. Saan kayo kumaunay ang madalaga? Awan ti dakas ang napasamak iti anak yun. Puno na ita ako nam. Awan dakas ang napasamak iti anak ko. Saan ka di? Day tamot ti pamatik, senyora. Tano ko maadadakas ang napasamak kang pana. Nasarakan da ko matirabor na. Wan nga agpaiso. Amagano na nagkamangan na. Day tamot ti pamatik, senyora. Isa apagkalmaan nyo tirik na yun. Abang ano da kayo mo ti agsakit. Puno ti bagam. Masapula sa anak nga agsakit. Tapno makitak pa iti anak ko. Nalo, sumarte nga rodan ni Sika na agsangsangit. Nagpigsamit kan ti angin kan tudo. Makapalang ti guruod. Kan nagtatadam akiman. Adda na pigsa a bagyo. Kalkal pastiking ginan. Sumaruno ti bagyo. Napalukayan lakit di ti daga. Tas sigurado nga ado ti nagbirri. Anya ko ma, no ado ti nagbirri ako nam. Pagtaudan ti reggaay. No surutan ti todo ti birri ti daga. Imbag no saan nga itayap ti angin to'y basita kalapaw mo. Kapilitan na umakar tayo no may tayab. Papanan tayo ko ma. Kasano ti panagakar tayo? Nagpigsa ti angin kan todo. Mabalin ka di. Imbes aromaniri ka. Agkararag kalangan. Antipati ko. Sinvergüenza. Awan ser-serbini da kayo amin. Apa yun na di masarakan ti anak ni siya? Huwag amin, senyor.
Naglaing nga naglamang. Napanan mi mataminan. Sinvergüenza. Anya na naglamang. Saan amo ni sika tilablapin dyan ni sika? Kaya't ka din ni sika na pasaplit ka dyan kadaratan. Saan, senyor? Saan nga tangad na nang ilamang kankwana? Dahil katigat kayo sa wan, senyor. No, sino man tinangilamang itanak ni siya. Pagbabawian ni iso, no apay na nagbalin ni iso na tao. Senyor. Kasanon? Mutagad dito'y isla, tinangilamang kankwana. Anda ka di pa sabalin na tao dito isla no saan na iso na. Senyor. Ay, wali makaman! Sabalit ibagbaga ni sika. Awan serserbi na kiti ibagbaga ni sika. Sinvergüenza! Adan sa kurkurang ni sika. Anya day, Jay? Kasla daraludor. Kasla agunggun pa'y tidaga. Rumarak, tayo nakitaan nun niya na jay. Saan ka, Armor? Nagpigsa ti tudo kun angin. Ang mga numatupakan ka kadagiti maspak asang ati kayo. Masabo na kita. Abangan kang pagkantay dito. Hindi na kong intal talag. Sapay nagpigsa ti bagyo. Maitayap sa amon ti bubong to'y kalabaw nga ayan tayo. Ha? Malkab nga agpayson ti bubong ti kalapaw. Mabutawag. Kasanon, no maitayap ti bubong ti kalabaw. Oh, Naitayap nga agpayson ti bubong ti kalabaw. oh, kasano da ito yun? Napasbasan dito unag. Darsin niyo, umanaw tayo dito. Ha? Largay ti daganita nakapukanan ti kay kayo. Gapo na ito iti aramid ti amam. Oh, Anya? Agaling tuduan tayo? Awan pa'y sapatos ko. Saka-saka Awan sapatos mo idin sa lakanda kay Jibaybay. Usaremon to'y butas ko. Siya akong tiyag saka-saka. Agtutudo. At to'y ti silupin. oh, Ibalkot mo di ta ulom tapno sana mabasa ti sugat mo. Dahil to'y kaputi ti pagkaputim. Darsam, Maitayap mo ti kapote. malakit at din. dalanot dito'y. Tumakter ka. Taigalot ko ti lanot ti tasikat mo. Tapno sana may tayab ti kaputi. Oh, Lanot? Pagbarigas ko? Saan ka kuman nga agarte? At datayo ti paggad. Ang mga ano dumanon dito ti landslide a pinataod ti amam. Magkain ti banday. Magaburan tayo. Ado ti agtor dito yapita kan bato. Umadayo tayo ditoy. Darasan tayo. Ang tao Nicolas. ti bantay ti pita kan bato. Darasan tayo. Anya ti bagbaga ni Nicolas. Magaburan tayo kanon. Sige ka ba? Tao ti pita kan bagto iti bantay. Tanawak man iti tawa. Ado nga agpayso. Dandanin ditoy. Adapay tabla, troso amayan anod. Naputa na kay kayo. Magaburan tayon. Papanan tayon. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggen, ti paggibusan, ti seryetayo ita alawas na pauluan. Ganggan na dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWD 540 kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Kat ita papagayam, isabot mi kada kayo ti paggibusan ti seryetayo ita alawas a napauluan. Ganggan na dito'y drama tayo ti Masakbayan. Tanawak man iti tawa. Ano nga agpayso? Dandanin ditoy. Adapay tabla kada troso amayan anod.
Pati na puta na kay kayo. Magaburan tayon. Papanan tayon. Ang robot ni sikat na pumanaw ni tayo nitoy. Umadayo ni tayo. Papanan tayo. Nagpigsa ti bagyo. Ang mga numay tayab tayo. Urayan ka din ni sika na magaburan ni sika nitoy. Maitanam ni sika na si Bibiyag. Nudi palago na ni sika. Mabuti nga ka magaburan na si Bibiyag. Kumpet ka kanyak, numarigatang kay ti kabantuan. Dandanin agragay ti daga. Ang mga numayramang tayo ang maanod nga agpababa. Numarga ay tibaddakan tayo, ti kayat ko asawan. Isu nga rod adarsen tayo ti pumanaw. Kumpet ka kanyak, tapno di ka may galis ng agpababa. Saan ka nga rod nga agtaray? Tapno saan ka makaibat? Darasem nga rod ti magna. Papanan tayo nga rod ita. Adamok ago kaya biti baba. Bareng no saan an eraman ang nagaburan. Alwadam, nagalis ti pitak ditoy. Sana kas itay apanaratan ti daga. Sa balimot ditoy, tanagalis at talaga. Tumaray akong nagturong ijay gukayab. Nagbayag kayo matamag na. Sige lang manang. Mangaron ka ijayan, taamangan na daulag. May mabakamatan. Marmar gayet sa babaam. Amang ano meraman ka. Kumpot kay tinatitira na ba to? Roman, tulungan nag. Ang mga numaysurutak nga agpababa. Kumpot ka. Tamangala kitilano tapag kaput amang umato. Umayan tiragay! Darasam! Dandanin dito ayan ko! Nagring natin tinagay ti pamaan ti sakak! Ang mga numaysurot to'y bato ang magkapkabutan! Anyamat na ito'y. Awan pa evacuation center. Mabasbasa tayo dito'y. Italaang nga da kasto'y apasamak, senyora. Ti marga ay ti bantay. Awan pa'y napasamak akasto'y idi. Nagaboran amin dagiti tabla amar amat kuma apagaramin iti pasdag. Pati dagiti semento. Nabasada si susupot. Tumangkan lakit ni dagijay. Malasa talaga. Nadadailan tinagpintas nga playa. Nagaburan dagiti napipintas a bato. Nagduduma ti itsura na. Pitak pa yun ti Maris ti danom asigod analiknaw. Nagdawal na ito'y abagyo. No saan ko maanapukan dagiti kayo iji bantay? Saan ko maanapasamak da ito'y, senyora? Ipurwak ko dito lanot. Agkapit ka taiguyod ko. Inkapsot na pa ititudo ka na angin. Agawam ti kumpet. Saan nga ta mapugsat day ta alanot? Saan? Talanot ti way ditoy. Nalagda. Sige, ti ipurwakon. Oh, Naigamakon! Kita tama nga no may batam! Matinagak nga agpababa! Jack makakapat! Tarangkis abato ditoy! kumpet ka nga ro na yung bagtaiguyod kon. Sige nga Rudan! Ang mga nagragay! Kat mairaman to'y bato apag kapkaputan! Basta kumpet ka na yung bagitilanot. Apay nga awan pa'y matdagiti do. Natulid da nga ta. Oh, ang mga numabayag lang amag na day kaya papay. Nakarartin tumit. Imbaglagit din ang tada kayo dito unag tigo kayam. Asan anabasa? Awan kat kuman tinapasgadak dito'y. Siguro, imbati dagiti naganop dito'y. Ang mga nunagina na kan nagluto da dito'y. Iso nga adak kayo nga imbati da. Hello, batchmate. Kayat ko man nga i-report ti mapaspasamak iti isla iti Balasiw. Nagpukanda kano iti kayo. Kan dinukot dati ina ti maysa nga estudyante. Kuna kano ti don ako kwa na dayjay nga isla. Saan ka di a public land dayjay? O sige, batchmate. Pakikita ko ma. Please. Okay. Bye. Ang
nagyaman ako na ikan ka, Roman. Noawan ka. Diyak amunan niyan tinapasama kanya. Inarakop nakmatan. Mapantan. Taumay man ang titudo ka nangin. Tanda ti panagyaman ko, ti panangarakop ko kan ka. Sana masapol nga agyaman ka kanyak. Uray asino. Aramidin na ti naramid ko. No addag ka sa pula ni titulong akasi tinapasamakin ka. No pay kasta. Dakkel ti utang ko na imbag anakam kan ka. No agsardang day ti abagyo. Mapantanto ija ayanda papa. Tapno pagaramidan dak iti saan anasayaat. Awan basol ko kanipapam. Ibagak tinasayaat nga naramid mo kanya. Awan basol mi kara kayo. Ni papam ti adda basol na. Anya ti basol ni papa. No saan anagpukan iti kay kayo? Saan anargaay ti bantay? Naigabur lakit di iti napintas nga playa. Nagsardengan ti bagyo. Ngam anyan ti nagbalbalinan ti lugar mi. Gapu iti aramid jo agang gannaet. Matanawam ka di ti napasamak iti playa. Naira na lang siguro ti kastoy anapasamak. Iti kaadami dito'y kada papa. Ita lang amin anapasamak ti kastoy. Imparagadi amin ni papam ti dadakkala kay kayo. Isu akastoyan ti nagbanagan ti lugar mi. Mabalin ka di ang mapantan ija igit ti baybay. Tapno pagawidan damat ni nanang mo. Sige. Kuyugan ka amapan iti ayan nagiti dadakkal mo. Sapay ko matapalubusan damat ni nanang ko. Di kagdanag. Takid dawak kan ni papa. Apalubusan dati inam. Agpaiso ka di ti ibagbagam. Pagawidin da ni nanang ko. Rumwarmat ni sika. Kanayon ni sika na nakapupok na di kwarto. Nalinaya ko unay, tamailiwak iti anak ta. Saan mo ka diya kailiw ti anak ta? Apay ko man saan nakailiw ni siyak ti anak ta? Adamanan imbaw ni siyak na napanagbirok. Awan sirbi ti amin, no saan ta masarakat ti anak ta? Saan pa ni siyak na nawanan tinamnama? Iti napasamag aging ginadkan bagyo. Kasano kuma nakalasat? Oh, saan nagsaon ni si Kay di Castro? Saan ni siyak na mawanan tinamnama ako naklang arunan? Senyora, addan ti anak yo. Sumungad, kaduanan ni Roman. Mga lusim Romanan ti kurkurang na sika. Awan ti kurkurang ni siya, senyor. Ay, awan kurkurang ko kunakuma. Ngam tapno mamati kayo, rumor kayo. Aglisi ka man di tadalan. Kita man upod no ti bagbagana. Ti marayan. Taray ba't ni siyak? Takitaan ni siyak no pono ti ibagbagat yan kurkurang na. Sapay ko ba? Tapod no ti bagbagana. No saan na pono ti ibagbagan ni iso? Daitan ni siyak tingiwat ni iso. Intaray ka din ni sika, ti anak ni siyak, sika na lalaki. Ti anak yo ti pagdamagan nyo, senyor. Awan inaramid ko amadi ti pamilya yo. Kunaklakit din no andan akas anapasamak kan ka anak ko. No awan ni Roman anang isalakan kanyag. Manipod itiging ginad kan bagyo. Ang mga no awan nakitan. Anya ti kaya't nasawan ni sika. Papa, insalakan nak itiging ginad kan bagyo. Inagasan kan inas asikaso nak. Tapno awan ti utang nila kami. Mano ti ibayad ni siya kan ni sika? Isubliyo ko makanyak ni nanang ko, senyor. Awan basol mi kara kayo. Papa, palubusan niyo kumanti, inana.
Kasla na igagarat inapasamak anak ko. Insalakan mo ti anak ti Don. Wan nga ron nan. Agawid tayon. Tapno inak man na nagadal. Naglanganak kami, tadyak kayat amay sagmak kayo. Pumanaw ko man dagiti gangganaan. Dinadail dan ti lugar tayo. Awan mabalinan tayo. Tagunadamat aginatang dati isla, nan. Ikagumaak ti agadal. Tapno makaturpusak ket pumanaw tayo dito eh. Panawan tayo ka di ti lugar tayo. Gapo ka dagita gangganaan, anak. Ngam kaasi kayo nga adipenen da no pumanaw kayo, nanang. Pagbunagan na kayo manan itibat bato kan tabla. No apay mo't ngamin anak kadanon da dagita ditoy. Awanan ti sigod a kinangayod ti isla. Imbes apuraw a kadaratan. Nagbalinan apitak kan bato ti aglawlaw, papa. Ado pa'y tinaputin akay kayo nga agkaiwara. Padalsak manan dayta kanang iti tattao ditoy. Sayang dagiti tabla. Kan bato a binunag da. Nagaburan da amin, papa. Agparagagyak manan. Ado pa iti kayo di bantay. Husto ti imbaga ni Roman. Numapukan dagiti kay kayo. Nalakamot amarga ay ti bantay. Sa ulang ti umapal dayta. Kasano ko man na maaramid ti arapaap tayo na mansyon dito isla no saan na datayo na agpukan ti kayo. Kasanon numarga ay manan tinabatbati abantay. Kat gaburan naman ng ti aplaya, papa. Nasaya ata nakaumay ka manan dito pagadanan. Kumusta ni nanang mo? Pinagawid dan, ma'am. Tainsalakan ko ti anak da iti gingginad kan bagyo. Imbag ata saan da pinagaramidan iti dakas ni nanang mo? Pinagbalinta kano akatulong, ma'am. Ngam idida mo, inkulong da iti may sa cottage. Nagdakas dakit din. Saan na bale? Imbaga kung iti may sang opisyal akaklasek idi. Umay da kano agimbistigar ije islang ayan nyo. Sapay ko mata umay da, ma'am. Nadadaalan ti lugar mi. Nagaburan iti pitak ken bato ti aplaya. Pinapukan da ngamin nagiti dadakkala kay kayo iji bantay. Saan ka di nga amo dagita agan-gan na at ama iparit ti agpukan iti kayo? Hello, batchmate! Anya? Peke ti lisensya dagiti gan-gan na at? Anya ti aramiden nyo kadagiti gan-gan na at? Ha? Dakkel ti sungsung batan da gapo iti panagpukan da kadagiti kay kayo? O sige, tiliwan nyo amin ida, kat papanawan nyo ida dita isla. Kaasimat dagiti sigod nga agindag dita. Kat agyaman unay, batchmate. Napapanaw mo't laangan dagiti naranggas aganggan na et. Imbalod da kano ti Don. Tapno da kasukat dagiti napukan na kay kayo. Masapo la pagtitinulungan tayo ti agmula. Ay katwa na. Amin tayo nga agindag dito eh. Agtitinulong tayo. Tapagsayaatan tayo amin dito. Pangalaan tayo nga'y iti ado apalakay akayo nga imula tayo. Tumulong kano ni Mrs. Cruz nga ag-request iti masaknan. Nasaya at nga rod no kasta. Tapno maisubli iti sigod angayad ti lugar tayo. Kablaawan ka, anak. May sakan a pulis. Kablawan ka ading ko. Addan kabsat ka, pulis. Agyaman ak unay kada kayo, manang, nanang. Mabalin ka di mo't timang kablaaw kan ka, Roman? Adda ka diti balasiw ti isla. Saan kami napimanaw kan ni mama ditoy? Adapay lang iti pagbaludan ni papa. Dakkel nga miti ikarkaro na. Gapo iti panagpukan na kadagiti kay kayo. Awan ka niti guram kanyak.
Saan arong bang aguraan ka? Gaputa sikat tinangis pal kanyak, edi paggad. Agayam ta ka din? May karikarikan ka ti may sa akas kanyak. Apay ko maasaan. Mistiso ka at taga dito ay. Ikidawak iti pamakawan ni Papa. Gapo ka dagiti inararamid na kada kayo. Ikarkaro ng ti basol na. Saan arumbang aguraan ti pada a tao? Ditan papagayam, tinaggibusan, ti serye tayo itaalawas, anapauluan. Ganggan na at, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ganiti direksyon, Virgie Putlay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWD 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.